del canto a tenore, un ancestrale canto che arriva intatto sino ai giorni nostri e che dal 2008 è anche un bene immateriale dell'umanità, laddove una branca dell'UNESCO riconosce ai nostri avi quel percorso, quel cammino che ha segnato l'esistenza di tante nostre comunità, laddove il canto a tenore oggi è praticato in circa 100 paesi e 3600 sono i tenores, cioè le persone che compongono i quartetti che praticano questa bellissima arte antica, perché di arte si tratta. E stasera abbiamo anche l'occasione di approfittare di questa bellissima serata per andare ad ascoltare e scoprire laddove noi possiamo essere un po' profani le varianti di cinque paesi del, del canto a tenore. Partiamo proprio da Lodè. Intanto apro una piccola parentesi per ringraziare chi ha organizzato questa serata, che è il Tenore su riscatto di concerto con l'amministrazione comunale e, e ci delizia della sua presenza anche il sindaco. E poi non possiamo scordare che fa parte di un progetto della legge 7, una legge vecchia perché è datata 1955 perché e per tanti motivi a noi sconosciuti quasi quasi non è stata mai messa in campo. E invece grazie all'assessorato al turismo e all'onorevole Gianni Chessa questa invece legge viene di nuovo fuori e ne viene alla grande. Molti paesi sono stati coinvolti e continuano ad esserlo, così come Lodè. Iniziamo stasera col canto a tenore, ci ritroveremo il 23 invece col canto a chitarra tradizionale a sa chiterrina a Sa Logudoresa, che era un po' anche la patria del canto sardo qua a Lodè. Vi invito già da adesso ad assistere anche a quello spettacolo che si terrà in piazza Villanova e spiegheremo anche un po' la storia che ci lega al canto sardo e che ha legato anche Lodè. Andando a leggere un po' la storia del tenore su riscatto mi sono accorto che questo del 2023 è il 20° anno di vostra permanenza tra noi e soprattutto all'interno delle feste. Vi fate un applauso al tenore su riscatto. Se mi dovessi fermare a parlare del tenore più in generale lodeno, forse non basterebbero 10, 15, 20 anni della nostra vita, perché in questo paese sono nati, sono cresciuti e sono ascesi in tutta l'isola e anche oltre il Tirreno fior fiore di tenores, ma in particolare non possiamo non ricordare quella voce che ancora oggi capeggia e soprattutto andiamo a riascoltare con molto piacere, che è la voce di Preteddu Nanu, e visto che siamo nel suo paese voglio un applauso anche per lui. Grazie. Bravo! Sas paraulas a boltas si che las leat su 'entu, però sas paraulas cantadas, cussas chi essin dae su coro, abarran, a boltas iscritas e a boltas abarran fintzas in intro de unu video chi istasera Angelo Canu nos est faghende. Bos lasso chin su tenore su riscattu, abarrade chin nois ca at a essere siguramente una bella serada. Grazie Lodè. Prova. Sì. Bi su divinu infante appena nadu a mesanotte han suffridu in Natale. A mesanotte han suffridu in Natale l'han cun povera veste imbulicadu. Maria sende disposta a donzi male in sa manicatoia collocadu l'han disperadu in su locu fatale pro imparare a su mundu umilitade. cittade nde un naschidu in tanta povertade. Cumparida s'istante a sos pastores chi vin a provesar roba tentende, un anghelu chin gala e risplendore ch'est nadu su Messia annunziende. Ch'est nadu su Messia annunziende, gloria in chelu a Deus onore, pache in sa terra a sos coros cantende. Pache in sa terra a sos coros cantende. Pache in sa terra a sos coros Pache in sa terra a sos coros cantende e cun divina e durche melodia. E cun divina e durche melodia. E cun divina e durche E cun divina e durche melodia pro esser nadu in Betlemme su Messia. Pro esser nadu in Pro esser nadu Non pius umanu malaita dirigistrasse una rara rosa ma. Non pius limba velenosa, alleghe odiosa, mala e trita. Ma s'idea de su rispetto iscritta in cada mente sia preziosa, in cada coro e in cada cussenzia, pro narrer nono a donzi violenzia. Oh, violenzia. In cada coro e in donzi cussenzia, pro narrer nono a donzi violenzia. Pro narrer nono a Non più Non più umano malaita dirigistrasse una rara rosa. Non più Alleghe Ma s'idea de su rispetto iscritta in cada mente sia preziosa. In cada mente sia preziosa. In cada mente sia rispetti iscritta in cada mente sia preziosa, in cada coro in cada cussenzia pro narrer nono a donzi violenzia. Como hacemos unu passu torradu? Su primu abbratzu de duos chi si amana secan sas invisìbiles cadenas. E duas nues de abba piena a cussu tronu a s'unire si giamana. A cussu tronu a s'unire si giamana, son in priore formana una nue, gai formo unu coro a Geo e tue a. Son in priore formana una nue, gai formo unu coro Geo e tue Gai formo unu coro Geo e tue Son in priore Son in priore formana una nue, gai formo unu coro geo e tue, gai formo unu coro geo e tue, gai formo gai formo unu coro Son in priore Secca Quindi devi smetterla, ma... Allora. Terra forte e gentile, custu cantu e su salutu chi non t'apo datu. In s'atu chi patinde su piantu, Custu estremu consolu m'at negatu a. Ca de orfanu izis consolatu passo sas dies chin su coro afrantu Sospirende a Nuoro profumadu giardinu de una rosa ch'amo tantu. E giardinu de una rosa ch'amo tantu E cudda rosa la faco E mi la sento E mi la sento sorridente in sinu Ch'as perditu s'amabile Ch'as perditu Ch'as perditu Cant'est niedda niedda, cant'est niedda sa mura chi tinghet finas su pannu, chi tinghet finas su pannu, chi tinghet finas su pannu, s'arbaia, s'arbaia ocannu, s'arbaia, s'arbaia ocannu, ballana sa criadura, cant'est niedda sa mura chi tinghet, oi chi tinghet finas su pannu, s'arbaia ocannu, ballana. Ballana sa criadura cant'est niedda sa mura cant'est niedda oi cant'est niedda niedda cant'est niedda sa mura chi tinghet finas su pannu chi tinghet est bella la teres ricca no est mala idea no est mala idea no est mala no est mala idea no est mala idea sa ricca Grazie, dopo, como Bravi! Grazie. Non m'applaudite, il boh. Io no isco si a bois bos emotzionat no cando cantat unu tenore, poi cando su tenore cantat in sa 'idda sua issos etotu si emotzionan e faghet piaghere. Faghet piaghere fintzas a bìdere pitzinnos de batordighi e de bindighi annos in sa ricreatzione de iscola chi si ponen a cantare a tenore o cando essin dae iscola aspetende su postale intendendelos e bidendelos cantende a tenore, cheret nàrrere chi sa salude chi godit est bona, no est mala. In mesu a custos tremiza e seschentos chi su progetu Modas est andadu a iscobèrrere, medas faeddan su sardu donzi die, su norantachimbe po chentu, e a custu nos faghet piaghere. E semper unu noranta po chentu circa cantan chin su tenore de sa 'idda sua, calicunu at a narrer ma per fortza no, b'at medas chi imbetzes andan da una 'idda a s'atera e chircan de ponner croba chin sos ateros. Ma su chi faghet piaghere est chi su cantu a tenore est torradu in duas e in tres 'iddas in ube non bi fit prus e semus colados dae norantasete 'iddas a chentu in ube su tenore 'enit praticadu. Custu nos faghet piaghere, nos faghet piaghere po sa salude sua e nos faghet piaghere chi sos pitzinnos s'acurtzien. Como andamus a Oniferi, àtera bella 'idda, una 'idda chi at bidu naschende bellas istellas dedicadas a custu cantu ancestrale chi arrivat dae lontanu. Issos sono afatzados pròpiu a a custa a sa costa, gai li naran, sa parte bassa de cussu territòriu. in ube custos pitzinnos an pàschidu dae minore semper custu bellu cantu, cantu de delìtzia, cantu a boltas fintzas de unu sentimentu malincònicu e chi istasera, gràtzie a issos, cherimus azighededdu serrare sos ogros e vìvere intensamente custu cantare issoro. Oniferi est custa, noighentos abitantes circa, chi arrivan dae epoca lontanissima, dae su Medioevo, in umbe già si cantaiat e in umbe oje si sighit a cantare gratzie a custos zovanottos de su tenore Santa Ruche de Oniferi. Cant'est bellu su canticu a tenore Ch'acumpanzat sa sarda poesia. De cust'antigu cantu S'armonia tocat su coro a donzi iscurtadore. Ralligrat donzi mannu, onzi minore, Regnat sa paghe, regnat s'allegria, Torrat essende betzu in pitzinnia, Cando intendet sos cantigos d'amore. Arrimat a ascurtare attentamente sa lirica su traju chi su tonu. E ti abbizas de tenner in donu durches notas chi ti dan passione, meritat gentilesa e riguardu est su padronu de su cantu sardu. Cant'est bellu su canticu a tenore, acumpanzat sa sarda poesia, ch'acumpanzat sa sarda poesia. E custu antigu cantu s'armonia, tocat su coro a dogni iscultadore, tocat su coro a donzi iscultadore. Alligrat donzi mannu, onzi minore, regnat sa paghe, regnat s'allegria, regnat sa paghe. Torrat essende betzu pitzinnia, cando intendes sos cantigos d'amore, cando intendes sos cantigos d'amore. Firmadi a ascurtare attentamente sa lirica su traju chin su tonu, sa lirica su traju chin su tonu. E già da fizas de tenner in donu durche notas chi dan passione. Merita gentilesa e riguardu 'e su padronu. Merita gentilesa e riguardu 'e su padronu de su cantu sardu. Sos reos giornalajos de sa Rai an baratadu s'anima a sos meres cun capitales chi non finin mai. Capitales chi non finin mai. Sa veridade rutta est in podere e custos abilissimos archeris chi tiran zustu a ue lu cheren. Tiran zustu a ue lu cheren. Benis colpidu ca custu preferis, prontu s'ateru cavanu a porrire, ma se tue silente bi lu oferis, ma se tue silente bi lu oferis. Chi contas siendas a ingullire, iscurtende sos canes faularzos, finas chi non ti mandan a pedire, finas chi non ti mandan a pedire. A dolu de sos poberos iscalzos, cussos chi fin sanissimas persones, torrados che a filu 'e telalzos, torrados che a filu 'e telalzos. Ma po fortuna sunu a millione chi non mastigan sas sestas mudadas de custos corruttibiles falzones, custos corruttibiles falzones. A si poner in bucca tuccorada, ma sa mendula est ranchida in su pizu, benin che pallettones ispudada, benin che pallettones ispudada. Ma tue tenes neula in su chizu, tantu chi si b'at omine de notu non nde poder bogare un'assimizu, non nde poder bogare un'assimizu. Ca nachi a sos politicos das votu, ma tantu ses cun sos ojos serrados, ca ses a su zecchighine devotu, ca ses a su zecchighine devotu. Ma sos saludos mios benin dados e torro grascias po su su contivizu ca sun sos istipendios irmesados, ca sun sos istipendios irmesados. De una semertosa paresizu chi andat chirriada su masone chi sun de Mariane su disizu, sun de Mariane su disizu. Si biat una truma 'e trampones, sempre chi su matessi violinu sonat sa danza po sos credulones, sonat sa danza po sos credulones. Custu 'achet sa televisione in s'ora chi ti ziras contra a mie, benit sonadu che unu trumbone sena ischire poite e nen po chie. Mala tue chi sa imbreachera e d'intender gosi so istancu da chi lastimada sa caffettera, da chi lastimada sa caffettera, cussu ja In domo b'est su fàmene e a benuju e tue po su ticu da su tuju. In su divinu infante appena nadu a mesanotte a su La chi in povera festa E Maria se n'è disposta ad ogni male. E sa Disperada su coro meu galu si fiamma su chizu primu d'unu chizu ermosu amarissima lacrimas derramat. Sant'Anna, Santa Rosa, l'ana postu unu velu a la pregare una, una sola pregare. Sant'Anna, Santa Rosa, sas betzas a su chelu, sas viudas a mare, sas bajanas fortuna, sas cojadas isposas. Ite bellu su coju, su ch'ana in Alai a ora 'e mesudie. Ite bellu su coju cando non bido a tie, no mi nde mancan mai lacrimas dae s'oju. Su ch'an 'attu in Alai lacrimas dae s'oju, cando non bido a tie no mi nde mancan mai. E su jocu 'e sa carambula lu 'achene in Bosa vicinu a sa marina. Lu jocu 'e sa carambula de cantu ses bellina, meda ses graziosa chi pares una bambola. A sas matas de sa mura, a sas matas de sa mura, po 'acher su nidu soro, po 'acher su nidu soro, torradu, at torradu ses rusignolu, a sa solita 'e s'una, a pensare, are a pensare, solu, eras tua, eras bella, eras tua, bella, eras tua, poi bella chi pare, are chi pare chi la istella, agattene su chelu, pensamentu sincero, a intender, intender, a intender, a intender, a intender sa dulzura, torradu ses, oro cust'iberru, bentu bellu, ite vorria ite vorria, ite vorria venire, isposa, ora Roma, sposa mentada, de la nostra pitzinnia, de la nostra, ostra, esa nostra pitzinnia, su che pitzinnia, are puru sena mendare, pare chi nd'apat portu e gustu, portu e gustu, mi l'est tortu, picciofana, mamma mia, como totu, ira por vida andare pianu, e bessin cuddu galanu, tempus de sa cando inzis coloria, e garase, e garase per mudada, dae tanto, tanto, dae tanto ordinzada, e pretesa, tesa, e pretesa, cara mia, in sa notte luminosa, chi batti, ale chi batti s'istariale, cando de celestiale, cando de ale, comare mia amorosa, cando voi, osa, cando voi, Carchi basu b'at istadu timorosu meda fora prite no ora prite no est segura 'e su cumpa 'e su cumpanzu istimadu e infattis infattis m'at lassadu po leare e po leare ateru incantu po leare po leare ateru incantu po leare Bonanotte a terra Grazie, bravi, Grazie. Grazie a su tenore Santa Ruche. Ateros annos menzus, però no est nadu chi poi non bos torremus a cramare a cantare, eh. Noi pagat bonu. Grazie, grazie meda, dai. A nois chi semus inoghe, pagos maonos, nos semus abizados chi b'at duos stand. Custos depen esser de de sa leva de su comitadu de Sant'Anna, est gai? Mi faghides un'aplauso, gratzie. Cuddos chi son zovanottos e zovanottas mi paren de sa leva de su comitadu de Santa Lughia, est gai? Mi faghides un'aplauso a issos? Eh si, insomma, nos faghen cumpanzia ca sa festa est custa. Azis intesu dae su tenore Su Riscatu e azis intesu fintzas dae su tenore Santa Luche de Oniferi comente s'amore po sa patria, s'amore po sa Sardigna est un'amore chi non naschit eris ma est semper esistidu. E fintzas s'amore po cussu ninnieddu, po Gesù Bambino chi est po arrivare, ma penso chi lu canten unu pagu totu los tenores de istasera. Lu cantan, l'iscrien, in intro a custos de mizaseschentos famosos chi pratican su cantu a tenore, l'iscrien su sardu su chimbantachimbe po chentu de custas pessones, su vintiduos po chentu addirittura iscriet fintzas poesias e nos faghet piaghere. In su millenoighentosvintinoe Calicunu at pessadu 'ene, arrivende dae continente, de andare a Durgali e ascurtare custu bellu cantu. Naraian, ma dove ci troviamo questo bel canto? Bi lis an ispiegadu chi est su cantu de los pastores. Fit de los pastores, ca oje lu praticat solu su deghe po chentu de los pastores, su degheotto po chentu sono impiegados Su deghe po chentu sono operajos, su sette po chentu sono istudentes, ma comunque faghet semper parte de su mundu de las campagnas. Custa brava zente leat custos battor zovanottos de Durgali e che los battin, los zaccan a intro de sa nave e che los battin a Milano po incidere su primu nastru in s'istoria de su cantu a tenore de Sardigna. Quindi in Durgali puru su cantu esistit dae meda. Monte Bardia, chi est unu monte altu prus de otighentos metros, faghet de dulche sentinella a su cantu chi dait frore e lizos in donzi ocasione de festa, comente su tenore chi istasera est inoghe in Lodè, Tenore Monte Bardia Durgali. Antonello e sos amigos chin sas bestimentas de sa festa di Durgali. E bos lassamus a issos, però cheglio fintzas un'aplausu a chi istasera nos tenet sas lughes po dare lughe, sonu po dare sos sonos e sono Massimiliano Cancellu e Checco De Montis, su nostru su service chi istasera nos est sighende. Gratzie pitzinnos. Tenore Monte Bardia. O istimada zente lodina, ospitale piena 'e gentilesa. Dae sa nostra patria durgalesa torrende a custa zona montagnina. Po 'ider dae nou sa bellesa de custa terra chi paret divina. E tind'apimus finas sinu tou da parte nostra unu saludu noa. Oh istimada zente lodeina, ospitale Po 'ider dae nou sa bellesa 'e custa patria chi paret divina e tind'atimus finas sinu tou da parte nostra unu saludu noa. Bravu, bravu. T'amo bella e po bene anima e coro, vida e sambene meu dare tia. T'amo proite ca ses unu tesoro de bellesa adorabile Maria. E b'at in sinu tou sa bellesa chi faghet innamorare, oh Maria. E non solu a mie ma unu santu innamorat sa Cando su cantu sas laras aperin paren de Cando faeddas a su coro ti Cando faeddas su coro mi ferit e consolas amabile Maria. Maria. Salarte coraddu fata mia tener Bella de custu coro a su piantu non cundennes sa trista pitzinnia, amami non ti mustres dura tantu cun megus adorabile Maria. Tue ch'ischis ogni via dilettare ogni gara firma su e mi nara sardina mia sardina mia sardina bella sardina bella sardina bella sardina bella se sa ma non marbatto no bella bella no una bella ma bella stella ma bella cammina cammina si foresta si marina si mare mare manda caracolo manda caracolo la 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 no la no te estaba no te estaba no te no te no te no te Bravi, bravi, bravi. Bravi. È una via bella la che ne sa mare però non vi la do. È una via bella onorata un desò e a cantare a questa città bella. E la querenza mare a questa cittadella onorato un desò e a cantare. Esalta Marte Viena, Palama Pasi abbizzare a ora 'e mesudie. T'amar de Vienna, deo ti devo amare si tu amas a mie pro una vida eterna. A ora 'e mesudie pro una vida eterna deo ti devo amare si tu amas a mie. Grazie, ateros annos. Bravi, grazie, proprio bravi. Grazie Antonello. Dopo non bos cambiete, sera. Facile chi bos torremas a, chi bos torremas a cramare. Como andamus a Bitti, borgo antico del canto a tenore. Gai si narat e gai est. Sa istoria chi andamus a raccontare como naschit in su duamiza e chimbe, b'at coladu calchi annetto, cun cuddos chi fin zovanottos oje sun diventados omines mannos, però cudda bella gana de ch'atire su cantu a tenore di Bitti in sos palcos de Sardigna, in sas festas isolanas, ma fintzas a cudd'ala 'e mare e a cudd'ala de sas Alpes non mancat mai. Sun istados e sono beros nostros ambasciatores, comente lu sono fintzas sos àteros chi an cantadu e chi an a cantare istasera. Però an leadu prèmios meda, unu in particolare chi eo bi tenzo a lu nàrrere est custu prèmiu intitoladu a Maria Carta, in cue de Siligo, in provìncia de Sassari, po ammentare custa grande cantante chi at lassadu un'impronta indelèbile chi no at a morrer mai in su coro e in su pessamentu de totu sos sardos. Istasera, po chie nd'est apassionadu de cantu a tenore, bos azis a abizare chi b'at fintzas calchi cambiamentu. Tenore Monte Bannittu de Bitti, a inoghe, gratzie. Como, bonasera, Poite nois chi semus in mesus a su cantu a tenore nos abizamus deretu si b'at unu cambiamentu de una croba, cioè de un componente, o si bi nd'at addirittura duos, ca mi paret chi istasera calchi cosa de diferente b'est. Intanto buonasera a tutti, grazie a sos amigos de Lodè che nos hanno invitato. Eh, noi siamo stati veramente chin piaghere istasera. Istasera un'informazione rimaneggiata, no? Come si suol dire in termini calcistici. Però noi siamo su tenore Mialinu Pira, Monte Bannittu non esiste prus, per la storia, no? Io sono bittichesu, ecco, tenore bittichesu, quindi pro chie nos connoschet, Mario Sanna, Antonio Leoni de su tenore bittichesu, Geo e Arcangelo Pittudu de su tenore Mialinu Pira. Però insomma nos faghet piaghere de de collaborare, cando b'at impegnos chi non si potet insomma. E andat bene gai. Tenore Mialinu Pira, noi lu depimus cramare gai. No, novantacinque, io sono duamiza e chimbe. Ca ca eo lezo male a bortas. B'est cussu puru. Bos lasso a beru chin su tenore Mialinu Pira, gai comente at nadu s'amigu nostru, informatzione rimaneggiata. Vai. Si ti contan chi mortu so de chita ch'est de su grande affettu chi ap'a tie. Un'idea ti s'est data imprimita, non ames aterunu. chentza mie. S'andere chirca chirca donzi die su gravellinu meu istumilades chi sospiro a Diosa naze bilu chi so in pena forte li contade a. Si naras chi s'idea l'as mutada, chi names e aterunu no lu creo. S'est beru ch'in s'amore morte b'ada, unu de cussos dia essere jeo. Torramilos in bonu sos anneos chi a s'amante tou in libertade, chi sospiro a Diosa naze bilu chi so in pena forte li contade a. Chi sospira Diosa naze bilu chi so in pena morte li contade. Chi so in pena morte li contade. Chi so in pena Anchi mortu so de chita, ch'est de su grande affettu ch'ap'atie. Bravi, bravi! Celeste tesoro de eterna alegría. Celeste tesoro de eterna alegría. Dormi vida e coro, reposa e ninnia. Dormi vida e coro, reposa e ninnia. Los tres del oriente si ponen in camino. Los tres res d'Oriente si ponen in camino. Pro 'ider su bambinu totu unidamente. Pro 'ider su bambinu totu unidamente. Li donan pro presente incensu, mirra e oro. Li donan pro presente incenso, mirra e oro. Reposa e ninnia, dormi vida e coro. Reposa e ninnia, dormi vida e coro. Custu pitzinneddu non portat manteddu. Custu pitzinneddu non portat manteddu. Non portat manteddu, ne mancu corittu. Non portat manteddu, ne mancu corittu. In dies de frittu non narat titia. In dies de frittu non narat titia. Dormi vida e coro, reposa e ninnia. Dormi vida e coro, reposa e ninnia. Bravi! Bravi! Bravo! Oh. Ciao. Adios. Ciao. Bravo! Oh, mamma, ti Bisogna dismetterla! Ma... Sos pilos d'oro filadu, sos pilos d'oro filadu, a poco los dedicados, a poco los dedicados, a poco a poco los dedicados, adornando adornando cantado, su bronca, e su bronca marmorizado, chi ci ha pintado, chi ci ha, e chi ci ha pintado, che sta passando contento, che sta passando contento, kimono, e kimono tanto sento, do cante sa portare su vento, e su vento quería, vento quería, vento de e che si sempre contento, che si sempre contento, e ti sanare di sanare di e ti che si la Francisco, salme si la corona, salme si la corona, na nepa, e na nepa, la torre, e torre la che sta passando un vento volana, e volana, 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 Eta via Jesusu, che alla Solomone progettare una taglia. Dae via Jesusu, pettorral de puzone, a cara de cisaia, o cror de carrabuso, asa. E alla Solomone, a cara de cisaia, o cror de carrabuso, pettorral de puzone, asa. Beni calu cosola già craru e no a cuas. Donosa in sa terratza, sos ch'as in domo tua, non son de crapa sola ca b'at àtera ratza. Beni calu cossola sos ch'as in domo tua, ca b'at àtera ratza non son de crapa sola massa. A craru e no a cua, non son de crapa sola, ca b'at àtera ratza sos ch'as in domo tua massa. Grazie, a medas annos. Grazie a tutti e buona Pasqua e Natale a tutti. A mezzo vivere, cantando in salute. Grazie a su tenore Mialinu Pira in custa bella boghe de su tenore Vitzichesu. Amus faeddadu de chentu 'iddas inube si cantat a tenore e nos mancat s'avamposto verso su nord chi est Tiesi. Est s'ultima 'idda inube in Sardigna si cantat a tenore. Si cantat a tenore in sas Baronias, si cantat a tenore in su Montiferru, si cantat a tenore in sa Costera, si cantat a tenore in sas Barbagias, ma mai niune fortzis andaiat a pessare chi si potiat cantare fintzas in Tiesi, e invece in Tiesi si cantat dae seculos luntanos. Istasera poi issos an a finire fintzas chin d'unu bellu cantu dedicadu a sos Tres Res, inube partecipan ancora oje su chimbe sera a custa bella traditzione chi issos 'atin a dae innantis, andan da una domo a s'atera toccheddende, lis aberin, dae intro dimandan chie sezis e poi amus a intendere custu bellu cantu. Su tenore naschit E beh, trintachimbe annos faghet, in su millenoighentos-otantotto, atentu naturalmente sos cambiamentos ca sa roba frisca e paret chi siet semper sa prus bona, però custos zovanos non si che sono immentigados de s'istoria issoro, de cussu chi est istadu su cantu a cunsonu, comente si narat in Tiesi, e comente est oje e comente at a esser cras. Est Su Tenore, s'associatzione chi organizat dae seigh'annos sa rassegna dedicada pròpiu a custu cantu e a nois nos faghet meda piaghere e nos faghet piaghere de los àere istasera inoghe in Piazzetta Purissima in Lodè cun solu Santu Juanne de Tiesi, li faghimus un'aplausu e bos lasso chin issos. Prego. Pensende chi sa vida est transitoria e parit che butio de lentore. Cada ortu no passamus a s'istòria, massimu chi a meritu minore. Bravi! S'innamorada mia un'annu como l'apo juta a sa festa a caddu in sedda s'innamorada L'apo juta a sa festa a caddu in sedda. Como mi topat e no mi faeddat, paret chi l'epa fatu dannu in domo, como mi topat e no mi faeddat. Paret chi l'epa fatu dannu in domo. Paret chi l'epa fatu dannu in domo. Pitzinna a ballare, pitzinna a ballare, pitzinna a ballare, pitzinna a ballare, pitzinna a Bravi! Che no? Salve a sos tres res in cudd'e ghia, cun sos volantes suos assistentes, su motivu l'at nadu su Messia, cun istella bessidu in Oriente. In favore a Giuseppe e a Maria e a su fizu sou onnipotente Confidentes ducas sos tres res, ca su Gesùs est naschidu in Bethlehem. E toccan su portale de Bellè e incontran sa porta beneitta si 40 e cando sos tres dimandendeli grazias infinita. Nende chi nois semus sos tres res, bennidos pro li fagher s'invisita in Favore a Giuseppe e a Maria, poi connoschen su veru Messia. Salve a sa Maria cantu ermosa, su chelu si mustreit de allegria, S'anghelu Gabriele llamende rosa, pro coronare su veru Messia. Santu Giuseppe cun sa sua isposa e cun duos pastores in cumpagnia Cantende melodia in brambamente incontrei sos res de Oriente. Pasca cumprida e potede gosare e annunziades cun dogni aumentu cun Abbondanzia fiorelle flora la coltivo ogni die chi sun totu un'incantu. S'assimizan a tie pius bella ses ancora de che mezu ispantu. E fiorelle floralide che mezu ispantu s'assimizan a tie pius bella ses ancora. Duos o tres sonettos giughet su sonadore pro los sonare crasa. Bunda de panetto nd'at de ogni colore ma maridu non nd'asa. Duos o tres sonettos nd'at de ogni colore maridu ja non nd'asa undeddas de panetto. Una de si si deve preparare sono bello dottore. Su sone die si poi chere saludare a mannos e minore. Alla una de si a mannos e minore poi chere saludare su sone die si. Bravi. Grazie a su Cunsonu de Tiesi, grazie a Gavino, faghet sos onores de domo. Anzelì, semus arrivados quasi a sa fine, vogliamo ringraziare veramente di cuore l'amministrazione comunale che ha creduto in questo progetto di valorizzazione, di salvaguardia e di continua diffusione di questo ancestrale canto che ci appartiene ormai da tantissimi, tantissimi secoli, così come abbiamo ricordato all'inizio. Progetto questo della legge 7 che vede coinvolti anche altri paesi, anche altre comunità, ma in particolare il comune di Lodè, grazie alla solerzia del suo sindaco Antonella, ha voluto non premiare, ha voluto coinvolgere le varie associazioni culturali che animano le feste qua a Lodè, quindi il tenore su riscatto stasera e sabato prossimo in piazza Villanova la Proloco organizzerà, grazie appunto al sostegno della legge 7 dell'amministrazione comunale, organizzerà il canto sardo a chitarra che manca da tanti, forse troppi anni da Lodè e andremo a ricoinvolgere veramente quel nastro che tanto bene ha fatto in questo paese. Il 29, sempre di dicembre e sempre grazie a Boca de Norose e comunque a questo progetto, sempre in piazza Villanova, appuntamento con i giochi per ragazzi, quindi animazione, ma non solo per ragazzi, anche per gli adulti. A bos narrer chi est istadu unu piaghere a essere inoghe stasera e a essere torradu jeo a Lodè fortzis est pagu. Sapete molti di voi l'affetto che nutro per per tutta Lodè che dura ormai da oltre 40 anni e non solo per le comparie e per le comarie che con molta umiltà mi son fatto negli anni. Una comunità. No apo nadu nudda. Una comunità ancorata veramente a quelli che sono i sani principi morali e anche culturali, grazie al Tenore Su Riscattu, grazie soprattutto ad alcuni gruppi folk o al gruppo folk che ho visto rinascere. E custu cheret narrer chi est unu signale 'onu, est unu signale di vida, perché ricordatevi come diceva un vecchio nel millesettecento, un popolo senza cultura è un popolo destinato all'estinzione, si chiama sempre estinzione culturale e questo non penso che Lodè lo voglia. Grazie, buon Natale a tutti e vi lascio chin unu bellu ballu cantadu Santu Sustianu de Massimo Pitzalis, tutti a ballare. Grazie.